מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ"ב עמוד ב'. לאמיר נעמען דף פ"ב עמוד א' די לעצטע 11 שורות. וסבר רבי יוחנן תרומה בזמן הזה דאורייתא. און לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען ווי מיר האלטן אט דערווייל. אין די משנה האבן מיר געהאט רבי יוסי מיט רבי שמעון זאגן אונז אז אנדרוגינוס כהן שנשא בת ישראל מאכילה בתרומה. די אנדרוגינוס וואס ווייזט סימנים פון א זכר, האט אבער אויך סימנים פון א נקבה. זאגט רבי יוסי מיט רבי שמעון זאלסטו וויסן אז ער איז א כהן און האט יעצט חתונה מיט א פרוי, קען זי אנהייבן צו עסן תרומה. אזוי ווי מיר ווייסן דאך א יעדער כהן וואס האט חתונה מיט א בת ישראל מעג זי אנהייבן צו עסן תרומה, זי איז קנין כספו, איז די זעלבע זאך מיט די אנדרוגינוס אויכעט. און אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת ריש לקיש מיט רבי יוחנן, וואס פונקטליך האבן זיי דא געמיינט? וואס פונקטליך האט דא רבי יוסי מיט רבי שמעון געמיינט צו זאגן מען קען מאכיל זיין תרומה? איז ריש לקיש האט פארשטאנען מען רעדט דא פון תרומה בזמן הזה, מען רעדט דא פון תרומה דרבנן, און ריש לקיש איז מסביר אזוי, דא האב איך דאך א ספק, קען זיין ער איז א זכר און פאר דעם אוודאי קען ער מאכיל זיין פאר זיין ווייב תרומה, קען זיין ער איז א נקבה און אוודאי וועט ער נישט קענען מאכיל זיין. זאגט ריש לקיש, נו האב איך דא א ספק, איז גיין מאכיל זיין א תרומה דאורייתא נישט שייך, במציאות קען איך נישט טון אזא סארט זאך, נאר וואס מוז זיין אז מ'רעדט דא פון א דרבנן, ספק דרבנן להקל, און פאר דעם זאגן זיי טאקע okay, דו האסט דא א ספק, מדרבנן, אה אויב אזוי קען איך גיין מיקל זיין, איך קען זאגן יא דאס איז א זכר, און איך קען מאכיל זיין פאר זיין ווייב. אבער בזמן שבית המקדש קיים, זאלסטו וויסן נישט דא אזא מושג אז ער זאל קענען גיין געבן תרומה אדער חזה ושוק צו זיין ווייב. רבי יוחנן האט געזאגט ניין וואס עפעס? מען רעדט דא פון דאורייתא'ס, און אפילו חזה ושוק קענען זיי געבן צו עסן. אין אנדערע ווערטער זאלסטו וויסן יא, דער כהן ער קען יעצט געבן פאר זיין ווייב צו גיין עסן תרומה. און מען האט שוין געזען אז רבי יוחנן שטעלט זיך און ער פרעגט צו ריש לקיש, ריש לקיש דאס הייסט דו האסט פארשטאנען אז די גאנצע תרומה איז נאר א דין דרבנן? און אויף דעם האט שוין מען געהאט די לעצטע צוויי שיעורים פונקטליך מסביר געווען וואס איז די ראיה, יא דרבנן נישט דרבנן, דאס איז שוין געווען די שמועס פון די לעצטע צוויי שיעורים. פון דעם אבער זעה איך אז רבי יוחנן אליינס האט געהאלטן אז תרומה איז דאורייתא. און פון דעם פרעגט די גמרא יעצט, וסבר רבי יוחנן תרומה בזמן הזה דאורייתא? איז דאס טאקע אמת אז רבי יוחנן האט געהאלטן אז תרומה בזמן הזה איז דאורייתא? והתניא, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, און די ברייתא זאגט אונז אזוי, שתי קופות, אחת של חולין ואחת של תרומה. א מענטש זאל האבן צוויי גרויסע containers, איינס איז פון תרומה און איינס איז פון חולין. ולפניהם שתי סאין אחת של חולין ואחת של תרומה. אונז האבן מיר דא געמאכט אויפן בילד כאילו העכער דעם ליגן דארט נאכמאל צוויי containers, אסאך קלענערע containers, איינס איז פון תרומה און איינס איז פון חולין. ונפלו אלו בתוך אלו. יעצט וואס איז געשען איז, די קלענערע containers וואס איינס האט געהאט אין דעם חולין, איינס האט געהאט תרומה, האט זיך אויסגעגאסן אין די buckets וואס איז געווען פון אונטן. יעצט אונז האבן דא א ספק וואס האט זיך אויסגעגאסן אין וואס. דאס הייסט, ס'קען זייער לייכט זיין אז די חולין איז אריינגעפאלן אין חולין, תרומה איז אריינגעפאלן אין תרומה, און פאר דעם די bucket פון תרומה קען יעדער כהן עסן, די bucket פון חולין קען יעדער זר עסן, פארוואס? ווייל וואס איז אריינגעפאלן איז נאר געווען די זעלבע זאך, און אויב אזוי איז נישטא קיין שום פראבלעם. ס'קען אבער זיין ניין, דאס וואס איז אריינגעפאלן די חולין איז געווען די תרומה bucket, דאס וואס איז אריינגעפאלן די תרומה איז געווען די חולין. און אויף איינמאל וואס געשעהט יעצט איז, די גרויסע bucket פון אונטן, די גרויסע container פון חולין, אויף איינמאל איז מער נישט קיין חולין, אינעווייניג איז אויסגעמישט תרומה, א זר זאל עס עסן? אוודאי נישט. און די שאלה איז יעצט וואס טוט זיך מיט די חולין? קען יעצט א זר דא קומען עסן? אדער זאג איך ניין, איך ווייס נישט וואס איז אריינגעפאלן, ס'קען דאך זיין פופציג פראצענט אז דאס וואס איז אריינגעפאלן איז געווען די תרומה, און אויב אזוי זאלסטו וויסן די זר קען שוין מער נישט עסן. און אויף דעם זאגט די ברייתא, הרי אלו מותרים זאלסטו וויסן, די זר מעג עסן פון די חולין, שאני אומר תרומה לתוך תרומה נפלה, וחולין בתוך חולין נפלו. ווייל איך זאג דיר זאלסטו וויסן, וואס איז אריינגעפאלן איז געווען חולין אין צו חולין, תרומה אין צו תרומה, און פאר דעם אוודאי די גרויסע container פון תרומה דאס איז נאר געמאכט פאר כהנים. די פון חולין, אוודאי יעדער זר קען עס אויכעט עסן, און איך האב נישט מורא אז אפשר איז דא אינעווייניג אויסגעמישט תרומה. יעצט ואמר ריש לקיש, און אויף דעם האט ריש לקיש געזאגט, והוא שרבו חולין על התרומה. ס'מוז אבער זיין אז די אונטערע container וואס איז דארטן געווען פון חולין האט מער ווי די תרומה וואס וואלט potentially געקענט דא אריינפאלן. און כדי אביסל בעסער מסביר זיין צו זיין זיין שיטה, לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה. מיר ווייסן אוודאי מן התורה דא א דין ווי ביטול. חד בתרי, בטל ברוב, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן ס'איז דא אזא מושג, און ס'נישטא קיין numbers וויפיל מער איך דארף האבן, ווילאנג איך האב מער פון דארטן וואס איז אריינגעפאלן כנגד דעם וואס איך וויל גיין מבטל זיין, איז די זאך מבוטל, די זאך איז ארלעדיגט. מדרבנן, זאגן רבנן זאלסטו וויסן ניין, ס'ווענדט זיך פון וואס מ'רעדט. און לגבי תרומה, אז דו ווילסט יעצט קומען מבטל זיין תרומה, דארף איך האבן הונדרעט מאל מער חולין כנגד די תרומה וואס איז אריינגעפאלן, און דעמאלטס קען איך גיין מאכן ביטול. זאגט מיר ריש לקיש קוק אהער, דא האסטו טאקע א מעשה וואס איך ווייס נישט וואס איז אריינגעפאלן צו מיין חולין container. פון איין זייט קען עס זיין חולין אויב אזוי דארף איך בכלל נישט צוקומען צו ביטול. פון די אנדערע זייט קען דאך זיין אז תרומה איז אריינגעפאלן, נו אז תרומה איז אריינגעפאלן קען עס א זר נישט עסן, חוץ טאמער איך קען גיין מאכן ביטול. אויב אזוי לאמיר יעצט קלערן, מדאורייתא וויאזוי קען איך עס מבטל זיין? מדאורייתא דארף איך מאכן זיכער אז איך האב מער חולין ווי די תרומה, און די זאך איז ארלעדיגט ס'איז מבוטל יעדער איינער קען עס עסן. מדרבנן, זאג איך ניין איך מוז האבן הונדרעט מאל מער וואס איז אריינגעפאלן, און דעמאלטס קען איך קען עס קען עס די זר עסן. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט ריש לקיש, וויבאלד מען רעדט דאך דא אלעס תרומה בזמן הזה, מען רעדט דא אלעס פון תרומה וואס איז דרבנן, זאגט ריש לקיש, פארגעס די וועג וויאזוי מען דארף עס גיין מבטל זיין, ווייל טאמער דו וואלסט פשוט פשט וואלסטו געפרעגט ווי אזוי גיי איך עס מבטל זיין, וואלט מען דיר מסתמא געזאגט אה דארפסט האבן הונדרעט מאל מער ווייל מען רעדט דאך דא פון תרומה. און אויף דעם זאגט יעצט ריש לקיש ניין זאלסטו וויסן, והוא שרבו חולין על התרומה, וואס דו דארפסט נאר מאכן זיכער איז אז דו האסט מער חולין ווי תרומה, דאס הייסט דו קענסט גיין מיטן דאורייתא'דיגע סוד, מיטן דאורייתא'דיגע מהלך פון ביטול, און די מינוט וואס איך ווייס אז איך האב מער חולין ווי תרומה, איז אלעס פיין און וואויל. נישט ווייל איך פארלאז זיך אויף דעם ביטול טאקע, נאר וואס וויבאלד איך קען זאגן שאני אומר אז חולין נפל לתוך חולין, תרומה נפל לתוך תרומה, אויב אזוי ווייס איך וואס איז די ערגסטע פאל, אז מ'דארף צוקומען צו ביטול, נו, מדאורייתא איז דאס anyways מבוטל, און פאר דעם זאגט ריש לקיש זאלסטו וויסן, פארגעס הונדרעט מאל מער, ס'פעלט נישט אויס, ווייל איך קען זאגן שאני אומר, חולין איז אריינגעפאלן צו די חולין, און פאר דעם בכלל דארף איך נישט צוקומען צו ביטול, און די זאך איז ארלעדיגט, א יעדער זאל קען צוקומען דא און גיין ווייטער עסן גאנץ נארמאל. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט ניין, אף על פי שלא רבו חולין על התרומה. רבי יוחנן זאגט נע נע נע, מען דארף נישט האבן קיין דאורייתא'דיגע ביטול דא, מען דארף בכלל נישט קענען מבטל זיין, אפילו לאמיר זאגן ס'איז פונקט די זעלבע, ממש fifty fifty, ס'איז פונקט די זעלבע, זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, שאני אומר קען איך ווייטער זאגן, איך קען דיר זאגן זאלסטו וויסן, שאני אומר אז חולין איז אריינגעפאלן צו חולין, תרומה איז אריינגעפאלן צו תרומה, און פאר דעם זאלסטו וויסן מ'דארף נישט צוקומען צו קיין ביטול, די זאך איז ארלעדיגט, אלעס איז מסודר. דאס הייסט האבן מיר דא א מחלוקת צווישן ריש לקיש מיט רבי יוחנן. כולי עלמא איז מודה מ'דארף נישט האבן די געהעריגע ביטול, די רבנן'דיגע ביטול הונדרעט מאל מער דאס איז יעדער איינער מסכים. די שאלה איז נאר מוז איך האבן רוב צו מוז איך נישט האבן רוב. לפי ריש לקיש דארף איך האבן רוב, לפי רבי יוחנן דארף איך נישט האבן רוב. און לפי ביידע, אין הכי נמי אז איך דארף אדער יא האבן אדער נישט האבן רוב, די געדאנק למעשה ווי אזוי קען עס דער זר עסן, דאס איז דורך דעם וואס איך זאג דיר שאני אומר, אה מסתמא, חולין איז אריינגעפאלן צו חולין, תרומה איז אריינגעפאלן צו תרומה, און פאר דעם בכלל אלעס איז פיין און וואויל, און פאר דעם זאלסטו וויסן קענסט עס גיין עסן. נאר אויף דעם קלערט די גמרא יעצט קוק אהער, בשלמא לריש לקיש, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין שיטת ריש לקיש. איך פארשטיי זייער גוט ריש לקיש, וואס ער זאגט מיר זאלסטו וויסן, מען רעדט דא פון תרומה דרבנן, און איך הייס דיך נאך אלס זאלסטו גיין מאכן עפעס א סארט ביטול, וועלכע סארט ביטול? די דאורייתא'דיגע סארט ביטול דאס איז מיר גענוג. וואס לכאו' דאס איז זייער שווער צו פארשטיין, ווייל דא האנדלט מען דאך מיט תרומה וואס איז דרבנן. זאגט יעצט ריש לקיש, כדי צו מבטל זיין די תרומה דרבנן, זאלסטו נוצן די אופן פון ביטול דאורייתא, און שפעטער וועסטו זאגן שאני אומר. לכאו' דאס האט נישט קיין ריכטיגע דערהער. ווייל לאמיר דא קלערן, מדאורייתא, ווען איינער פרעגט דיך יעצט, מדאורייתא איז בכלל דא דא א פראבלעם? וועט יעדער זאגן ניין, וואס וועלכע פראבלעם? וואס איז אריינגעפאלן? תרומה? ס'איז בכלל נישט דא קיין תרומה מדאורייתא. so מדאורייתא די זר קען עס anyways עסן. so וואס איז די פראבלעם? איך קוק עס אן תרומה נאר דרבנן, און אויף דעם זאגט מיר ריש לקיש זאלסטו וויסן, תרומה דרבנן דארפסטו מבטל זיין אויפן אופן ווי דו וואלסט מבטל געווען דאורייתא. אויף דעם זאגט די גמרא, וואס איז די הסבר אויף דעם? און אויף דעם זאגט די גמרא כ'על דיר מסביר זיין, ווייל בשלמא לריש לקיש קסבר, דו ווייסט פארוואס מען דארף יא האבן די ביטול, וועלכע סארט ביטול, נאר די דאורייתא'דיגע ביטול נישט די רבנן'דיגע ביטול, פארוואס ווייל ביי די רבנן נמי ריבויא הוא דבעינן, ווייל רבנן האבן געמאכט א גזירה, און רבנן האבן געזאגט קוק אהער, הגם מיר ווייסן טאקע מדאורייתא פעלט אויס בכלל נישט דא געמאכן קיין ביטול, ווייל ס'איז בכלל רעדט מען דא נישט פון תרומה, און די גאנצע זאך איז נאר א דרבנן'דיגע זאך, און באמת האסטו דא א ספק, וואס ליגט דא אינעווייניג, וואלסטו דאך געקענט זאגן ספק דרבנן להקל, און פאר דעם וואלסטו בכלל גארנישט געדארפט מאכן קיין ביטול. זאגט ריש לקיש איך ווייס, אבער דו קענסט צוקומען צו א לייכטע טעות, ווען איך וועל דיר אין דעם פאל זאגן, פארגעס ביטול, גיי נאר אויף ספק דרבנן להקל, און פאר דעם קען איך דיר זאגן, אה, תרומה איז אריינגעפאלן צו תרומה, חולין איז אריינגעפאלן צו חולין, און די זאך איז מסודר. קענסטו צוקומען צו מאכן דעם זעלבן טעות ווען די מעשה זאל געשען מיט א תרומה דאורייתא. און פאר דעם דאס וויל איך נישט זאל געשען, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, מאך נאר זיכער אז עפעס ביטול איז דא. וועלכע סארט ביטול? אדער דאורייתא'דיגע ביטול דאס איז מיר גענוג. ווייל אפילו זאל צוקומען צו א תקלה, למעשה מדאורייתא האסטו געמאכט א ביטול ביסטו מסודר. און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט וואס ריש לקיש זאגט מיר, גיי און מאך די דאורייתא'דיגע ביטול. פעלט עס אמת'דיג אויס? ניין, נאר וואס כ'וויל נישט צוקומען זאלסטו מאכן א טעות, כ'וויל נישט אויף א צווייטן פאל זאל עפעס געשען, הייס איך דיר מאך דא א דאורייתא'דיגע ביטול, און פארטיג קענסטו גיין מיט ספק דרבנן להקל, קענסטו זאגן okay דו ווייסט נישט וואס איז אריינגעפאלן, ספק דרבנן להקל, שאני אומר, חולין איז אריינגעפאלן צו חולין, תרומה איז אריינגעפאלן צו חול, צו תרומה, און די זאך איז ארלעדיגט. אלא לרבי יוחנן, נאר יעצט לאמיר דא פארשטיין, דו רבי יוחנן, ווי אונז האבן דיך פארשטאנען ביז אהער, קוקסט דו תרומה אן בזמן הזה אלס א דין דאורייתא, ווי דו האסט דיך אטאקירט ריש לקיש האסט געפרעגט וואס תרומה די היינטיגע צייטן איז נאר דרבנן, פשט איז אז דו האסט געהאלטן אז תרומה איז דאורייתא, און אויב אזוי אלא לרבי יוחנן, לפי דיך רבי יוחנן וואס דיין שיטה איז דאך אז תרומה איז דאורייתא, אויב אזוי קשיא, וואס הייסט? דו זאגסט מיר, אה, איך האב דא א ספק וואס איז אריינגעפאלן, שאני אומר, חולין איז אריינגעפאלן צו חולין, תרומה צו תרומה, ספק איז ערלעדיגט, אלעס איז מסודר. אז מען רעדט פון א דאורייתא, קען איך עפעס זאגן, אה, ביי דאורייתא'ס האסט א ספק קען איך גיין מיקל זיין? וואס עפעס? ביי דרבנן'ס קען איך זאגן אזא דין, יא, ספק דרבנן להקל. אבער ווען איך שפיל זיך מיט פייער, ווען איך שפיל זיך מיט דאורייתא'ס, ווי קענסטו מיר קומען זאגן, רבי יוחנן, אה, ס'איז גענוג, שאני אומר. רבי יוחנן, איך פארשטיי נישט דיין שיטה. אלא מאי, מוז דאך זיין אז רבי יוחנן אליינס האט אויך פארשטאנען אז תרומה איז דרבנן. נו, אויב אזוי, וואס איז זיין שיטה? איך פארשטיי נישט. פריער האט אויסגעזען אז רבי יוחנן אליינס האלט אז תרומה איז דאורייתא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, הא מני רבנן היא. לאמיר דיר ענטפערן א זייער פשוט'ע שיטה. א זייער פשוט'ע תירוץ. רבי יוחנן זאגט זאלסטו וויסן, מצידי, וואס איך באמת האלט, איך האלט אז תרומה איז א דרבנן'דיגע דין. איך האלט די זעלבע זאך ווי ריש לקיש, איך קריג זיך נישט מיט דעם. וואס איך האב אים פריער אטאקירט, וואס איך האב פריער געפרעגט, איז נישט געווען מיין שיטה. איך פערזענליך האלט, תרומה איז נאר דרבנן. און היות די גאנצע תרומה איז נאר דרבנן, די מינוט וואס איך האב ספק דרבנן קען איך זיי זאגן איך קען מיקל זיין, שאני אומר, תרומה געפאלן צו תרומה, חולין צו חולין, די זאך איז ערלעדיגט, אלעס איז פיין און וואויל. וואס איך האב דיר פריער געפרעגט, זאלסטו וויסן, ואנא דאמרי כרבי יוסי. וואס איך האב דיר פריער געפרעגט איז אלעס געווען בשיטת רבי יוסי. דאס הייסט אזוי, די גאנצע שמועס וואס ריש לקיש מיט רבי יוחנן האבן געהאט, וועלכע תרומה קען איך עסן, דאורייתא'דיגע דרבנן'דיגע, איז דאס דאך אלעס נאר געווען בשיטת רבי יוסי מיט רבי שמעון, דאס הייסט זיי רעדן דאך דא בשם רבי יוסי, און פאר דעם זאגט דא רבי יוחנן זאלסטו וויסן, באלד פריער האט מען דאך גערעדט בשיטת רבי יוסי, און זיין שיטה וויל איך אויפווייזן א מינוט, איז אז תרומה איז דאורייתא, אויף דעם האב איך דיר יעצט געפרעגט, איין מינוט, תרומה איז דאורייתא, תרומה איז דרבנן, און דאס איז שוין געווען די גאנצע שמועס וואס מען האט דא געהאט. אבער איך אליינס בין מסכים אז תרומה איז נאר דרבנן, אבער איך גיי דאך לפי שיטת רבי יוסי, וואס ער האט געהאלטן אז תרומה איז דאורייתא. און ווי זעה איך אז רבי יוסי האט געהאלטן אז תרומה איז דאורייתא? דתניא בסדר עולם, האט מען געזען דארטן, דאס איז א collection פון ברייתות וואס הייסן סדר עולם, וואס דארט ווערט אויפגעשטעלט אביסל די השתלשלות פון כלל ישראל, שטייט דארט אין די ברייתא, די פסוק זאגט אונז, אשר ירשו אבותיך וירשת. דאס הייסט די פסוק רעדט דארטן צוויי מאל פון א ווארט ירושה, והביאך ה' אלקיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, שטייט דארטן די ווארט ירשו, וירשת והיטבך והרבך מאבותיך, ווייטער נאכאמאל א ווארט פון ירושה. די תורה מאכט דא א שטיקל רמז און זאגט דיר זאלסטו וויסן, כלל ישראל, מען רעדט דא פון יורש זיין ארץ ישראל, וויפיל מאל עסטו יורש זיין ארץ ישראל, זאלסטו וויסן אזוי, ראשונה ושניה יש להן, ושלישית אין להן. זאלסטו וויסן, די קדושת ארץ ישראל, וואס איז געווען דארטן בשעת וואס מען האט מקדש געווען וואס מען האט באקומען ארץ ישראל דאס ערשטע מאל אין צייטן פון יהושע, דאס איז אוועק געגאנגען נאכן חורבן בית ראשון, אידן זענען אריינגעגאנגען אין גלות בבל, די קדושה איז אוועק. שפעטער אידן קומען צוריק ארויף מיט עזרא, האט מען עס נאכאמאל געדארפט מקדש זיין, מען האט עס נאכאמאל געירשנט, מען האט עס נאכאמאל באקומען, דאס איז געווען די צווייטע מאל. איז למעשה וואלסטו קענען זאגן נאכן חורבן בית שני, די קדושה איז ווייטער אוועק, און לעתיד לבוא וועט מען עס מוזן נאכאמאל מקדש זיין. און אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, די פסוק זאגט אונז צוויי ירושות גייט זיין, א דריטע איז נישט דא. פארוואס טייטשט רבי יוסי? אזוי זאגט די ברייתא דארט אין סדר עולם, ווי מ'וועט יעצט זען דאס איז רבי יוסי, פארוואס איז נאר דא צוויי ירושות? תירוץ איז, וויבאלד די ערשטע ירושה איז טאקע אוועק געגאנגען, די צווייטע ירושה איז אבער געבליבן, און פאר דעם זאלסטו וויסן קדושת ארץ ישראל איז במקומו, אויב קדושת ארץ ישראל איז נאך אלץ דא, קומט דאך אויס אז אלע פירות דארף איך געבן מעשר, דארף איך געבן תרומה, איז אויב אזוי איז אלעס דאורייתא'ס. און ווער איז, דאס איז דאך א ברייתא דארט אין דעם סדר עולם, ווער איז דאס? ואמר רבי יוחנן, מאן תנא סדר עולם רבי יוסי, און ממילא זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן. די אלעס וואס איך האב דיר געפרעגט איז נישט לשיטתי, לשיטתי אוודאי תרומה איז דרבנן, און פאר דעם האט ער געזאגט זאלסטו וויסן ביי די צוויי buckets, מ'דארף נישט האבן קיין רוב, ס'פעלט גארנישט אויס, נאר דרבנן'דיגע דין, קענסטו מיקל זיין, ווי אזוי? איך זאג, זאלסטו וויסן תרומה איז אריינגעפאלן צו תרומה, חולין צו חולין, די זאך איז ארלעדיגט. וואס איך האב דיר געפרעגט, א תרומה איז עפעס א דרבנן'דיגע דין, ס'אוודאי דאורייתא, דאס איז נאר געווען בשיטת רבי יוסי, ווי אונז האבן דא געזען פון די ברייתא פון סדר עולם אז ער האט געהאלטן אז תרומה איז דאורייתא ווייל קדושת ארץ ישראל איז קיינמאל נישט אוועקגעגאנגען נאכן חורבן בית שני. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, וסבר רבי יוחנן בדרבנן לא בעינן ריבויא. לאמיר יעצט צוריק גיין צו אונזערע מעשה. און ער זאגט אזוי, לאמיר צוריק גיין צו אונזער מעשה וואס האט זיך אויסגעגאסן דא די buckets. און אויף דעם פרעגט ער, רבי יוחנן האלט טאקע אז בדרבנן לא בעי ריבויא? און רש"י איז מסביר, דער מקשן האט דא אינגאנצן פאלש פארשטאנען וואס רבי יוחנן האלט. דאס הייסט אונז האבן מסביר געווען רבי יוחנן, ניין ער דארף נישט האבן רוב, ווייל ער פארלאזט זיך שאני אומר, דאס איז זיין מהלך וויאזוי גייט עס מתיר זיין. דער מקשן האט אבער פארשטאנען, דו ווייסט פארוואס יעצט קען איך גיין עסן מיין חולין, דו ווייסט פארוואס איך קען גיין עסן, די זר מעג עס עסן, און איך האב נישט מורא אפשר ליגט דא אינעווייניג תרומה. האט דער מקשן פארשטאנען, ס'ארבעט מיט א צווייטע מהלך, ס'ארבעט אויף אזאן אופן, וואס זאלסטו וויסן ווילאנג ס'איז נישט בעין, ווילאנג איך קען עס נישט קלאר זען, זאלסטו וויסן דאס אליינס איז מיר גענוג, יא, ס'איז פיין, די תרומה איז מער נישט דא, ס'איז בטל געווארן, דארף נישט צוקומען צו רוב, די number שפילט נישט קיין ראלע, ווילאנג איך זע עס נישט בעין, זאלסטו וויסן יא, ס'איז בטל געווארן. און אויף דעם פרעגט די גמרא וסבר רבי יוחנן בדרבנן לא בעינן ריבויא, דאס הייסט איך דארף נישט האבן רוב, נאר ווילאנג איך זע עס נישט מיטן אויג דאס איז פיין, פארוואס ווייל מ'רעדט דא נאר פון א דין דרבנן? און אויף דעם פרעגט די גמרא לאמיר דא ברענגען א צווייטע דין פון דרבנן'ס, און די זעהן לכאורה רבי יוחנן, ס'קלאפט נישט מיט אים. פארוואס? ווייל לאמיר דא ברענגען א צווייטע משנה. די משנה זאגט אונז אזוי, והתנן. מקווה שיש בו ארבעים סאה מכוונות. א מקווה וואס האט פונקטליך ארבעים סאה. די ארבעים סאה מאכט די מקווה כשר, און אוודאי יעצט קען ער זיך גיין טובל'ען דארטן. יעצט נתן סאה, דער מענטש איז געגאנגען און האט אריינגעגאסן מי פירות דארטן אינעווייניג, און דורך דעם איז יעצט געווארן די גאנצע מקווה 41 סאה. די מי פירות, וועט מען באלד זען, דאס איז א דרבנן'דיגע פראבלעם. מ'וועט באלד זען תוס' האט א פראבלעם מיט דעם, אוודאי ס'איז מדאורייתא נישט קיין טויגט עס נישט. איז פאר דעם אנדערע וועלן זאגן מ'רעדט דא פון מים שאובים וואס מ'האט אריינגעלייגט, אדער אנדערע וועלן זאגן אז ס'איז דא אסאך תירוצים אויף דעם פארוואס מ'רעדט דא פון א דרבנן'דיגע זאך וואס האט אריינגעגאסן. אבער על כל פנים זאלסטו וויסן וואס ער גיסט דא אריין מדרבנן טויגט נישט. און אויף דעם זאגט מיר אז די משנה זאלסטו וויסן, דו האסט יעצט אריינגעגאסן די מקווה, ס'שטערט קיינעם נישט דארטן, היות די מקווה איז דאך שוין כשר אנע דעם וואס דו זאלסט יעצט אריינגיסן וואס דו האסט דא אריינגעגאסן, אויב אזוי דאס מאכט נישט קאליע מיין מקווה, מיין מקווה איז כשר, און פארשטייט זיך וואס איך גיס דא אריין ווערט אינגאנצן בטל, ס'ווערט אינגאנצן פארלוירן, און פאר דעם זאלסטו וויסן קענסט דיך גיין ווייטער טובל'ן אין דעם מקווה. יעצט אבער וואס האט ער געטון איז, ונטל סאה, יעצט איז ער אבער געגאנגען און נעמט צוריק א סאה ארויס פון דעם וואסער, דאס הייסט פון דעם וואס איז יעצט געווען 41 איז יעצט דא נאר דא צוריק 40. דאס הייסט אבער, כדי צו מאכן זיכער אז איך האב דא טאקע 40, איז נישט אלעס 40 וואסער, ס'איז דאך אויסגעמישט אויך אינעווייניג וואס איך האב דא אריינגעגאסן. און אויב אזוי קומט אויס יעצט, מיין מקווה פארלאזט זיך אויף א זאך וואס באמת טויגט נישט. ס'איז באמת א איסור דרבנן וואס איך האב דא אריינגעגאסן. אבער פארט זאלסטו וויסן די הלכה איז כשר. פארוואס? ווייל ס'ווערט בטל מיין מקווה, און פאר דעם זאלסטו וויסן די מקווה איז כשר, ס'איז אלעס פיין און וואויל. יעצט ואמר רבי יהודה בר שילא אמר רבי אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, זאלסטו וויסן וויפיל מאל קען איך איבערחזר'ן דעם שפיל? וויפיל מאל קען איך אריינגיסן א סאה פון עפעס א פרעמדע זאך, שפעטער צוריק ארויסנעמען א סאה, און איך זאג זאלסטו וויסן ס'איז אלעס כשר? זאגט דער רבי יהודה בר שילא, אמר רב אסי, און די וויכטיגסטע איז אלעס בשם רבי יוחנן, עד ריבוא. 19 מאל קען איך דאס מאכן. דאס הייסט איך האב דאך 40 סאה, ווילאנג איך גיס נאר אריין, איך גיס אריין, איך נעם ארויס, איך גיס אריין, איך נעם ארויס, 19 מאל מאך איך דעם שפיל. אין אנדערע ווערטער, שפעטער קומט דאך אויס אז אוודאי און אוודאי פארלאז איך זיך אויף די מים וואס איך האב דא אריינגעגאסן, די פרעמדע עלעמענט וואס איך האב דא אריינגעגאסן, אבער וויבאלד איך ווייס אז למעשה האב איך דארטן 21 סאה פון כשר'ע וואסער, זאלסטו וויסן, די מקווה בלייבט א כשר'ע מקווה. וואס איך זעה דא פון אבער, איז אז איך גיס דא אריין א זאך וואס איז א פראבלעם דרבנן, ביז 19 מאל, ביז רוב, דאס הייסט ווילאנג איך האב נאך 21 סאה פון כשר'ע וואסער, בין איך okay דערמיט. פארוואס? ווייל דאס איז די דרבנן'דיגע איסור וואס איך לייג דא אריין, און די דרבנן'דיגע איסור ווערט בטל דורך דעם וואס איך האב רוב. אבער על כל פנים וואס איך זעה פון דא איז אז רבי יוחנן פארלאנגט זאל בלייבן רוב. און פאר דעם פרעגט דא דער מקשן. איך האב פארשטאנען ווי אזוי ארבעט די גאנצע מעשה דא וואס איז אריינגעפאלן די תרומה, ס'איז אריינגעפאלן אין די חולין, ווי אזוי ארבעט דאס, האב איך פארשטאנען די גאנצע זאך ארבעט. אה פארוואס? ווייל ווילאנג ס'ווערט אויסגעמישט דא אינעווייניג און ס'פעלט נישט פיל אויס קיין רוב, יא רוב נישט רוב נישט וויכטיג, ווילאנג איך זעה עס נישט דא אינעווייניג. אבער דא ביי די מקווה זעה איך אז רבי יוחנן האט מקפיד געווען און געזאגט איין מינוט, מאך נאר זיכער אז ס'קומט נישט אן צו רוב. פארוואס? ווייל איך דארף עס מבטל זיין. ווי אזוי בין איך עס מבטל? מיט רוב טאקע, אבער איך מוז מאכן זיכער אז רוב איז עס מבטל. און אויב אזוי זעה איך אז אפילו ביי דרבנן'ס האט רבי יוחנן געהאלטן מ'דארף צוקומען צו רוב. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ניין ניין ניין, מאי לאו דנשתייר רובו, זאלסטו וויסן, sorry, מאי לאו דנשתייר רובו, זאגט די גמרא לא, דלא נשקול רובו, וואס ער מיינט דא צו זאגן, so די ערשטע תירוץ איז זאלסטו וויסן, זאלסטו וויסן אוודאי מען דארף נישט האבן קיין רוב ביי דרבנן'ס, און טאקע מען גייט מיט דעם וועג וואס די מקשן האט עס געהאט פארשטאנען. מען דארף טאקע נישט האבן ביי רוב ביי דרבנן'ס. איי וואס ער זאגט דא ביי די מקווה איז נאר דלא נשקול רובו, מען זאל נישט ארויס נעמען רוב, דאס הייסט מען זאל נישט ארויס נעמען מער ווי פופציג פראצענט, ווילאנג ס'איז פופציג פופציג איז דאס פיין, און איך האב שוין מער נישט קיין רוב ס'איז אלעס פיין, נאר וואס דלא נשקול רובו, מאך נאר זיכער אז פון די מי פירות אדער די זאך וואס איז אריינגעלייגט געווארן וואס איז דרבנן אסור, זאל נישט ווערן מער ווי די כשר'ע וואסער וואס איז געווען אינעווייניג. אין אנדערע ווערטער, ווילאנג ס'בלייבט ביי האלב האלב, מיט דעם בין איך מסודר דאס איז פיין. און אויב אזוי זעה איך ווייטער פון דא אז טאקע דאס איז געווען די מהלך פון רבי יוחנן, אז אין א פאל וואס איז נאר דרבנן, מוז איך נישט צוקומען צו רוב, ווילאנג ס'בלייבט ביי האלב האלב איז דאס פיין, און מ'דארף נישט האבן קיין רוב צו מבטל זיין דרבנן'ס. ואיבעית אימא, און אז דו ווילסט וועל איך דיר געבן א צווייטע תירוץ אינגאנצן. לעולם זאלסטו וויסן אוודאי ביי יעדע זאך דרבנן, כדי עס קענען מבטל זיין, דארף איך האבן רוב. איי וואס האסטו מיר געזאגט דא ביי די תרומה, האסטו מיר געזאגט ניין מען דארף נישט האבן רוב, ס'איז אלעס פיין, שאני אומר. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ואיבעית אימא, נארמאל דארף מען האבן רוב, נאר שאני הכא דו ווייסט פארוואס דא קען איך זיך פארלאזן אויף שאני אומר, אה תרומה איז אריינגעפאלן תרומה, חולין איז אריינגעפאלן צו חולין, ווייל דאיכא למימר שאני אומר, ווייל דא קען איך דיר זאגן דעם געדאנק פון שאני אומר. וואס הייסט אזוי? ווען איך האב דא אריינגעפאלן תרומה און תרומה, ווען איך האב דא אריינגעפאלן חולין און חולין, קען איך דיר זאגן דאס איז געווען די מעשה, און פאר דעם גארנישט האט זיך נישט אויסגעמישט, און ס'איז בכלל נישט דא קיין פראבלעם. so איך האב א וועג ווי צו זאגן, איך האב א solution פאר די מעשה. תרומה איז אריינגעפאלן? ניין, ס'איז קיינמאל נישט אריינגעפאלן, די תרומה איז אריינגעפאלן צו תרומה, חולין איז אריינגעפאלן צו חולין. מה שאין כן ווען איך וועל זאגן די זעלבע זאך ביי די מקווה, וואס וועסטו גיין זאגן? דו ביסט געגאנגען, דו ביסט געגאנגען האסט ארויסגענומען וואסער. וואס וועסטו זאגן? שאני אומר וואס איך האב דא ארויסגענומען איז נאר געווען די מי פירות און אלעס וואס איז געבליבן אין די מקווה איז געווען די כשר'ע וואסער? קענסט דאך נישט זאגן. ווייל דאס איז דאך קלאר, די מינוט וואס איך גיס אריין דארט די מי פירות, די מינוט וואס איך גיס אריין עפעס א פרעמדע עלעמענט, automatically גייט זיך עס אויסמישן, און איך קען נישט שפעטער differentiate ן, אה וואס איך האב דא ארויסגענומען איז נאר געווען די מי פירות. און ממילא די תירוץ פון שאני אומר קען איך דיר נישט זאגן דארטן. און פארדעם, די מינוט וואס איך האב נישט דעם תירוץ פון שאני אומר, די מינוט וואס איך קען עס נישט מסביר זיין מיט א logical וועג, זאלסטו וויסן דארף מען צוקומען צו רוב. און פארדעם זאגט מיר רבי יוחנן זאלסטו וויסן עד רובו, זיי מקפיד ביי די מקווה עד רובו ווייל דו דארפסט ווייטער צוקומען צו רוב. מה שאין כן ביי אונז ביי די תרומה ביי די חולין דארף איך נישט צוקומען צו רוב, די סיבה איז ווייל איך האב א צווייטן וועג עס צו מסדר זיין ווייל איך קען דיר זאגן שאני אומר און דאס איז דא א logical וועג, איך קען זאגן יא דאס איז געפאלן צו דא און דאס איז געפאלן צו דא. בין איך הונדערט פראצענט זיכער? ניין, אבער מיט דעם קען איך זיך שוין פארלאזן על ספק דרבנן. און פאר דעם זאגט ער, טאקע נארמאל דארף איך יא צוקומען צו רוב, נאר דא פעלט עס נישט אויס ווייל איך האב די תירוץ פון שאני אומר. זאגט די גמרא ווייטער, תנן, לאמיר צוריק גיין א מינוט צו אונזערע משנה, און לאמיר זען צו אונזערע משנה קלאפט טאקע מיט רבי יוחנן מיט ריש לקיש, לאמיר זען וואס טוט זיך דא. און לאמיר אביסל בעסער צו פארשטיין געבן. אונז האבן דא געהאט די מחלוקת רבי יוחנן מיט ריש לקיש. ריש לקיש האט געהאלטן אנדרוגינוס, איך ווייס עכטיג נישט וואו איך שטיי מיט אים, איז ער א זכר, איז ער א נקבה, איך ווייס נישט. און פאר דעם לגבי תרומה, ניין, ער קען נישט געבן פאר זיין ווייב צו עסן תרומה. רבי יוחנן געהאלטן נא וואס עפעס ער איז א זכר, אוודאי קען ער מאכיל זיין תרומה. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, לאמיר ניט ווייטער גיין אין די משנה, און לכאורה עפעס קלאפט דא נישט, ווייל תנן אונז האבן געלערנט אין די משנה, די משנה זאגט אונז, אנדרוגינוס נושא. ווען די משנה זאגט מיר אנדרוגינוס ער קען חתונה האבן, וואס מיינט ער קען חתונה האבן? לכאורה זאגט מיר די משנה, תנא קמא רופט זיך אן און ער זאגט זאלסטו וויסן, דו אנדרוגינוס, דו קענסט גיין צו א פרוי, קענסט זאגן הרי את מקודשת לי, און זי ווערט דיין אייגענע פרוי. וויאזוי קען ער דאס מאכן? אוודאי נאר ווייל ער איז א זכר. דער וואס ריש לקיש פארשטיי דיך נישט. דו זאגסט מיר די אנדרוגינוס איז א ספק. לכאו' אין די משנה אליין שטייט אז ער קען חתונה האבן, אז ער קען חתונה האבן מיינט אז ער איז א זכר. so ריש לקיש איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט מיר דא. און אויף דעם זאגט ריש לקיש ניין. תני אם נשא. ניין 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 וואס די משנה מיינט צו זאגן איז, אויב האט ער חתונה געהאט. אוודאי די משנה האט געהאט א ספק איז ער א זכר צו איז ער א נקבה. די משנה זאגט מיר נאר זאלסטו וויסן, אויב האט ער חתונה געהאט, און דאס איז וואס די משנה האט געמיינט צו זאגן, ער האט חתונה געהאט, און יעצט זיין ווייב וויל גיין חתונה האבן צו א צווייטן, זאג איך זי נישט אה דו ביסט פריי צו גיין מיט וועם חתונה האבן דו ווילסט, ניין ניין ניין, גיי צום אנדרוגינוס און פארלאנג א גט, ווייל על הצד ער איז א זכר האט ער דיך טאקע מקדש געווען, און דאס זאגט מיר די משנה אנדרוגינוס נושא אז א נישואין וואס ער האט געמאכט בדיעבד הייסט עס א נישואין, און פאר דעם זאלסטו וויסן דו דארפסט יעצט האבן א גט. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא, די לשון קלאפט נישט, ווייל והא נושא קתני, די לשון שטייט דאך אין די משנה, נושא, נושא מיינט לכתחילה קען ער חתונה האבן. און לכאורה ריש לקיש וויאזוי גייסטו עס מסביר זיין? זאגט אבער ריש לקיש צוריק צו רבי יוחנן, ולטעמיך, לפי דיך רבי יוחנן, דו קומסט מיט אזא פעסטקייט, ער איז א מאן, פארדעם יא, ער קען גיין מקדש זיין, יא, ער קען מאכיל זיין תרומה פאר זיין ווייב, לאמיר מיט ווייטער ליינען די ווערטער פון די משנה, קוק די נעקסטע דריי ווערטער, מאי אבל לא נישא? וואס מיינט אבל לא נישא? לכאורה, וואס רעדט מען דארטן? אויך לכתחילה? לכתחילה קען מען נישט חתונה האבן מיט אים. אה, אבער בדיעבד קען איך יא חתונה האבן מיט אים? אז א צווייטע מאן קען אים נעמען? וואס עפעס? דו האלטסט זיך אז ער איז אוודאי זכר. אלא מאי, וואס מיינט דעמאלס די ווארט נישא? דיעבד. דו מיינסט צו זאגן אז מיט אים קען מען נישט האבן חתונה געהאט. אין אנדערע ווערטער בדיעבד זאלסטו וויסן, אפילו א מאן איז צוגעקומען צו אים זאגן הרי את מקודשת לי, די קידושין איז גארנישט, ס'איז גארנישט געשען צו דעם אנדרוגינוס. אה, דאס הייסט אזוי, דו טייטשט, אנדרוגינוס נושא מיינט צו זאגן לכתחילה קען ער נישט חתונה, לכתחילה מעג ער חתונה האבן, ווייל ער איז אוודאי א זכר, אבל לא נישא מיינט ביי דיר צו זאגן, אבער אויב האט איינער אים געגעבן קידושין, זאלסטו וויסן עס איז גארנישט ווערד. דאס הייסט, נושא איז לכתחילה, און נישא איז בדיעבד. אויב אזוי זאג איך דיר, אזוי ווי דו האסט יעצט פארשטאנען אז נישא איז בדיעבד, זאג איך דיר אבער נושא איז נמי בדיעבד. די ווארט נושא איז אויך בדיעבד, ווייל די משנה גייט מיט איין מהלך, די משנה רעדט נאר פון איין פאל, פון א בדיעבד'יגע פאל. און פאר דעם זאגט ריש לקיש, אנדרוגינוס נושא מיינט באמת צו זאגן, ווען ער האט חתונה געהאט זיין ווייב דארף האבן א גט, ווייל איך האב דאך דא א ספק, אבל לא נישא, אבער זאלסטו וויסן, איינער האט אים גענומען, עס איז גארנישט דארטן, אפילו אין ערגסטן פאל, אין בדיעבד'יגע פאל, ס'איז גארנישט געשען דארטן. אבער אמרי, למעשה די גמרא זאגט ניין, לא נושא לכתחילה משמע, אבל לא נישא דיעבד נמי לא. זאלסטו וויסן ריש לקיש איז נישט ריכטיג וואס דו זאגסט דא. נושא אוודאי מיינט א לכתחילה'דיגע אופן, ער מעג גיין חתונה האבן, און פאר דעם לכאו' באשטעטיגט מיט די משנה שלא כריש לקיש, ער איז א זכר פאר דעם מעג ער חתונה האבן. אבל לא נישא טאקע רעדט זיך אין א בדיעבד'יגע פאל אויך, זאלסטו וויסן, א מאן איז צוגעקומען צו יענעם אנדרוגינוס און געבט אים קידושין, זאלסטו וויסן נע אבל לא נישא, ס'איז גארנישט געשען דארטן. און פאר דעם לכאורה ריש לקיש, די מהלך וואס דו האסט געלערנט, מיט די משנה מיט די ווערטער דארטן קלאפט עס נישט. נאר פרעגט די גמרא יעצט, רבי יוחנן לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, דו האסט דא געהאט געברענגט שיטת תנא קמא אז אנדרוגינוס נושא ווייל ער איז א זכר, אבל לא נישא, אפילו אינעם ערגסטן פאל אפילו בדיעבד זאלסטו וויסן עס איז גארנישט דארטן זיין קידושין איז גארנישט חל געווען מען קען אים נישט מקדש זיין. okay, אבער איין מינוט, והא מדקתני סיפא, לאמיר אביסל ווייטער גיין אין די משנה, די משנה ברענגט יעצט רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט אונז, אנדרוגינוס חייבין עליו סקילה כזכר. ווען ס'איז דא דא משכב זכר צווישן א צווייטע זכר צוזאמען מיט דעם אנדרוגינוס, זאלסטו וויסן ס'איז דא דא סקילה. חייב סקילה, אזוי ווי א זכר קוק איך אים אן. וואס הייסט? רבי אליעזר איז לכאורה דער וואס קומט דא מחדש זיין, דער אנדרוגינוס איז א זכר, און פאר דעם געשעט דא א פראבלעם פון משכב זכר, און פאר דעם איז דא דא סקילה. אין אנדערע ווערטער דאס איז לכאו' א חידוש וואס רבי אליעזר זאגט מיר דא, ווייל די משנה זאגט מיר, רבי אליעזר אומר, איך זאג דיר זאלסט וויסן וואס א פעסטע זכר, און פאר דעם זאלסטו וויסן דא א פראבלעם פון סקילה דא. דאס הייסט אבער תנא קמא פארדעם האט געהאלטן, אה, איך בין נישט זיכער איז א הונדערט פראצענטיגע זכר, ווייל אויף דעם קומט זיך דאך רבי אליעזר קריגן און זאגן ניין, ער איז יא א ריכטיגע זכר. so וויאזוי קענסטו מיר מסביר זיין די ווערטער פון אנדרוגינוס נושא, אבל לא נישא, רעדט זיך פון א וודאי זכר. איך זעה דאך די דעה חולקת נאכדעם, פשט איז אז תנא קמא האט נישט געהאלטן אזוי. מכלל דטעמא ספוקי מספקא ליה, זעה איך אז זיי זענען געווען מסופק וואס באמת איז ער, איז א זכר איז א נקבה. און אפשר אויב אזוי ריש לקיש איז יא געווען גערעכט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. בין למר בין למר, זאלסטו וויסן סיי לפי תנא קמא, סיי לפי רבי אליעזר, מפשט פשיטא ליה, יעדער האט געוואוסט זאלסטו וויסן, דער אנדרוגינוס האט א דין פון א זכר, און פאר דעם זאלסטו וויסן אנדרוגינוס נושא קען חתונה האבן מיט א פרוי, אים גיין מקדש זיין, אוודאי, אפילו מ'האט געמאכט דא קידוש מיט אים, ס'איז גארנישט ווערט, ס'איז גארנישט. דאס איז פשוט. און די זעלבע זאך האלט אויך רבי אליעזר, זאלסטו וויסן, יא, ער איז א זכר. איי פארוואס רעדט די תנא קמא נישט פון די גאנצע סקילה פראבלעם דא? און כאילו מ'מאכט עס דאס איז די חידוש פון רבי אליעזר. תירוץ איז ווייל איכא בינייהו סקילה משני מקומות. די שאלה איז דא. אויף וועלכע סארט ביאה באקום איך דא סקילה ביי אים? און דאס איז די מחלוקת דא געווען צווישן רבי אליעזר מיט תנא קמא. דער מענטש, דער אנדרוגינוס, האט דאך צוויי סימנים, מיר קענען בועל זיין אלס משכב זכר, מיר קענען אבער בועל זיין אויף די סימנים פון די נקבות וואס ער האט. די שאלה איז ווען איך בין אים בועל אויף יעדע אופן איז דא אויף דעם סקילה, אדער ניין נאר ווען איך בין אים בועל אויף א וועג פון משכב אשה דעמאלס איז דא דארטן סקילה. און פאר דעם זאגט די משנה אזוי, דמר סבר חייבין עליו סקילה משני מקומות. תנא קמא האט געהאלטן זאלסטו וויסן, סקילה איז דא נישט קיין חילוק ווי אזוי דו מאכסט א ביאה, און איך בין מחמיר, די מינוט וואס א צווייטע מאן זאל וואוינען מיט אים, זאלסטו וויסן ס'גייט מיר נישט אן צו ס'איז דורכן נקבה חלק, צו דורכן זכר חלק, ס'מאכט נישט אויס ס'איז דא סקילה אויף דעם. און מר סבר און אויף דעם קומט יעצט רבי אליעזר און זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן רבי אליעזר אומר, די אנדרוגינוס חייבין עליו סקילה כזכר, נאר ווען איך מאך מיט אים די משכב זכר, דאס הייסט איך בין אים בועל אויפן פלאץ פון א זכר, דעמאלס זאלסטו וויסן טאקע איז דא סקילה. און אויף דעם חלק בין זיך חולק וואס רבי אליעזר געהאלטן אויף ביידע אופנים איז דא סקילה, האלט איך, sorry, תנא קמא געהאלטן אז אויף ביידע אופנים איז דא סקילה, האלט איך רבי אליעזר ניין נאר אויף איין אופן איז דא סקילה. אבער האבן זיי געוואוסט צו ער איז א זכר צו א נקבה? זאגט רבי יוחנן אוודאי יעדער האט געוואוסט ער איז א זכר, און פאר דעם זאלסטו וויסן ער קען מקדש זיין, פאר דעם זאגט רבי יוחנן קען ער געבן צו עסן תרומה. פארקערט אבער, האבן א ספק? ניין איך האב נישט קיין ספק ס'איז אלעס פיין און וואויל. ווי קריגן מיר זיך? אז תנא קמא איז מחמיר אז אויף ביידע וועגן באקום איך סקילה, מה שאין כן רבי אליעזר געהאלטן ניין, נאר אויף איין וועג, נאר אויף יענע וועג באקומסטו סקילה.